Байқайсыздар ма? Альфар Ипсум деген машина тек сақал барлар екен. Бір орыс көрген жоқ па Альфар дайдап барып тұр? Олар тартып алғансақ десе лайық емес қой айдауға. Еще сен лево руль қой, право руль қой, светофорға тоқтаған кезде қарайды ғой сонымен. Бірнесе өтіріп қойған. Гаиден өтіп қорықпайсың ғой. Шетел істе дейтін балалар бар ма араларында? Неге светофорда қатайып тұрады? Гушаксы жатыр. Сол машинаны бір жеті бірін, брат, 470 бағы деп алып кетті ғой сол бала. 20 мың теңгеге звездочка титаник салып тастады. Қасында Самат деген дос баласы бар. Бас киім бүйтіп қайтып тастаған, ауыздан асылай. Сол 400 мен жүрген балалардан Альфардтағы браттарға беріп жүр ғой. Жаңа шығарып жүрсің.